Куобах эмиэ хамсыыр. Кулгаахтарын барыта хамсыыр. Спорду өрө туппут мас тардыһар куобахтар кинилэр быыстарыгар быраастар, кыыллар таҥастарыгар тиийэ ураты болҕомто ууруллан, тыыннааҕымсытан көрдөрүү, эттэххэ эрэ дөбөҥ. Бу холобур биир кыылы төһө өр оҥороҕунуй? Ото кыылыттан көрөн. Улаханыттан. Оттон холобур тииҥиин нэдиэлэ курдук буолар. Ураты дьарыктаах дьоруойбут таксидермист Александр Александрович Лор быраас улуус дьоно Сан Саныч диэнинэн ордук билинэр. Музей 2003 сыллаахтан үлэлиир итиэннэ Амарах санаа түмэлэ диэн сүрэхтэммитэ. Сыала оҕордук этэ. Маны көрдөрөн дьон оҕолор биэрбит хаччыларын мунньан инбэлииттэргэ биэрэр гына. Ити 2003 сыллаахтан ылы хаҕалаабыппыт. Барыта 230 тыһыынчаны биэрдим. Сан Саныч дьарыга манан эрэ бүппэт, аны кини дьиэтин тиэргэнигэр сэрии сылларын байыаннай техникаларын арааһа турар. Эргиэр гына оҥорбуппут. Току кутталлаах тыаллаахха дьахан эргиэр. Бу Аляска Сибиир хайысханан тилиһийэ көппүт көтөр аалы ылы-чып үтүктэн оҥоруу, мотуор кэтэртэххэ көтүөн да сөп диэн күлэр. Аны бу тааҥка, оҕо аймах, эбэһээт ис өттүн сыныйан көрөр идэлээх. Оттон манна дьоннор да идея уган биэрэллэр наар ону оҥоруох, маны оҥоруох, ону оҥорор иин диэннэр ону мин киргэн киирэн биэрэбин. Э оҥорор былахпыт дии. Инньэ ылбыппыт оҥорбуппут онно интернетинэн размерын ыламмыт барытын онон материал булбуппут. Музей уопсайа иһирдьэннэн-таһырдьаннан 400 экспонаттаах, билэр, көрөр, история кэрдиис кэмнэрин арыйар кыах толору баар. Кабан, барсук, енот, бэдэр бу манна баар кыыллары ааҕан сиппэккин, оттон ити этэн аһарбыппыт курдук бу музей үтүө дьыаланы оҥорор үтүө өрүттээх, онон биһиги эмиэ туора турбаппыт, устар бөлөхпүт улуустааҕы инбэлииттэр обществоларыгар көмө буолар туһуттан кыракый сэмэй бэйэбит көмөбүтүн эмиэ биэрэбит. Ааспыт сылга Сан Саныч оҥорбут үтүө дьыалатынан 11 тыһыынча харчы тустаах дьонугар тиийбит. Руслана Максимова, Максим Бурцев, Вести.